Namás que dos que participen por ganar esti premiu al meyor cantar. La verdad, Sonia, estamos cada vez más cerca de conocer cuál foi el meyor cantar, el meyor tema n'asturianu, en gallegu-asturianu, de tolos que se comercializaron l'añu pasáu. Pero eso nun lo vamos a ver si nun oyemos primero la actuación de Hoboken, que ye el siguiente grupu n'actuar nesta mesma gala. Asina que vamos conocelos un migayín meyor con esti vídeo. N'ochobre del 2015, César González, José Ramón Granda, Jesús Braña, Jorge Remis y Diego Rodríguez axuntáronse en Xixón pa formar la banda Hoboken. La so música muévese estilísticamente ente'l folk, l'alt country y el pop rock, y mándase tanto del castellán como del asturianu nes sos lletres. Con influencies clares como Neil Young, Johnny Cash, Ismael Lo o Nuberu, Hoboken construi melodíes enriba de cadencies cícliques d'acordes y estribillos de pop clásicu. En setiembre del 2016, sal al mercáu'l so primer discu, col mesmu títulu que'l nome del grupu. Y nél, los sos componentes investiguen les conexones ente'l folk americanu y l'asturianu al traviés de cantares que traten sobre l'actualidá sociopolítica, la llibertá, la soledá y el binomiu amor-desamor. Esti últimu presente nel tema Sonrises nel cielu, y que van interpretar nesta edición del premiu al meyor cantar. Esta gala al premiu al meyor cantar ta garrando sabor americanu. Bras Rodrigo mandábanos a Nueva York y agora vamos dir un pelín más al norte, porque Hoboken llévenos, pues, hasta l'estáu de New Jersey, donde s'alluga la ciudá que da nome a esti grupu, que ye Hoboken, que a muchos pue sona-yos porque ye la ciudá que vio nacer a La Voz, que nun tien nada que ver con ningún programa de televisión, sino con un grandísimo artista que fue Frank Sinatra. Como sentíamos nel vídeu, nos temes de Hoboken mécense ensin reparos elementos de la música folk europea con rasgos propios del folk americanu. Polo que toca a la instrumentación, espeya tamién esa mestura cola presencia de guitarra acústica, de banju, de baxu y de percusión, que formen una base perriba de la que el grupu construye el so repertoriu d'armoníes vocales. Les lletres d'esti primer discu falen, entre otros temes, de la realidá social d'Asturies, una temática que se presta al tonu reivindicativu, pero ensin dexar de llau otros aspectos más personales que l'autor de les lletres, que ye César González Herrerías, saca de la so esperiencia vital. Esti ye'l casu de Sonrises nel cielu, el tema que van a interpretar dentro de nada. Nesti cantar cuéntasemos cómo l'amor que muerre va esbarriando suave, como si lu arrastrara l'agua nun día murniu y gris, en versos como estos. Cai la lluvia dulces sobre les cais vacíes, un ríu d'agües muertes que riega les ferides, me mires y nun puedes contame más mentires. Señores, con toos ustees, Hoboken, muncha suerte y un aplausu. Cai la lluvia dulces sobre les cais vacíes, un ríu d'agües muertes que riega les ferides. Me mires y nun puedes dende el cielu. Caen tos manes, caen los suaños, caen milenta frases de perdón. Sonrises nel cielu. Apreciu d'ocasión. Sonrises nel cielu. Y dame imaxinación. El tiempu pásasele, les dunes s'escaecen, los llabios yá nun mienten, yá tán pagaes les deudes, les nubes fuxen llueñe, los suaños rotos queden. Y cae la lluvia dende'l cielu, y caen tos manes, caen los suaños, y caen milenta frases de perdón. Sonrises nel cielu. Apreciu d'ocasión. Sonrises nel cielu. Y dame imaxinación. Cuando xamen les abelles y posen de flor en flor, si les escurres s'espanten, vanse y nun facen llabor, dexando'l casiellu vieyu p'aprender otru meyor. Y cae la lluvia dende'l cielu, y caen tos manes, caen los suaños, caen milenta frases de perdón. Sonrises nel cielu. Apreciu d'ocasión. Sonrises nel cielu. Y dame imaxinación. Muchas gracias.